Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün Lenovo IdeaPad Slim 5 modelinde ekran sorunlarını nasıl çözebileceğimizi inceleyeceğiz. İlk olarak, ihtiyacımız olan aletleri tanıtalım. Bu işlem için bir tornavida seti, plastik açma araçları ve bir antistatik fırça gerekecek. Ayrıca, ekranı temizlemek için izopropil alkol ve mikrofiber bez de kullanacağız. İlk adım olarak, laptopunuzu kapatın ve pilini çıkarın. Eğer çıkarılabilir bir pili yoksa, cihazı tamamen kapalı konuma getirin. Ardından, arka kapağı açmak için dikkatlice tornavidanızla vidaları çıkarın. Vidaların farklı boyutlarda olabileceğini unutmayın, bu yüzden her birini ayrı bir yere koymalısınız. Kapağı açtıktan sonra, iç kısmı dikkatlice kontrol edin. Ekran bağlantı kablosunun düzgün bir şekilde bağlı olup olmadığını kontrol edin. Eğer bağlantıda bir gevşeklik fark ederseniz, kabloyu yerinden çıkartıp tekrar takın. Bu işlem genellikle ekran sorunlarını çözer. Ancak eğer bu işe yaramazsa, ekranın kendisini değiştirmek gerekebilir. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu hizmette, cihazınızı evinizden alıp profesyonel bir teşhis yapabiliriz. Ekranı değiştirmek için, eski ekranı dikkatlice çıkarmanız gerekiyor. Ekranı sabitleyen vidaları sökün ve ekranın etrafındaki plastik parçaları dikkatlice açma aracınızla kaldırın. Ekranı çıkardıktan sonra, yeni ekranı yerleştirin ve aynı şekilde vidalarını sıkın. Bağlantı kablosunu da eski ekran gibi bağlamayı unutmayın. Temizlik işlemi de oldukça önemlidir. Laptopun içini açtıktan sonra, toz ve kir birikimini temizlemek için antistatik fırçayı kullanabilirsiniz. Bu cihazınızın ömrünü uzatacak ve performansını artıracaktır. Tamir öncesi fiyat teklifi almak isterseniz, bize ulaşabilirsiniz. Bu sayede, işlemlerin ne kadar süreceğini ve maliyetini önceden öğrenebilirsiniz. Son olarak, laptopun arka kapağını kapatmadan önce tüm bağlantıların doğru bir şekilde yapıldığından emin olun. Vidaları sıkarak kapağı kapatın ve laptopu yeniden başlatın. Eğer her şey yolunda gittiyse, ekran sorununuz çözülmüş olmalıdır. Unutmayın, bu tür işlemleri kendiniz yapamıyorsanız, telefon yok, seyahat yok diyerek bizden yardım alabilirsiniz. Böylece Lenovo IdeaPad Slim 5 ekran sorunlarını çözme rehberimizi tamamlamış olduk. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.